Patawanin mo si Gab. Dahan-dahan lang. Asig na lang kayong dalawa. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, O. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, Hi. Y, and Z. Now I know my Laki ng ulo ni Gab. next time we're just sing with me. Gab, dance ka. Wala na ulo ni Gab. Gab, dance. Wow. Oh, Gab, dance na, dance na. Sing ka, Incy Wincy Spider, dali. Na-incy spider went up the water spout. Something raining. Ang si spider nag-skate sa tubig ng tubig dun sa star po namin. T-N-T-N-D-D-D-D-N. Ay, no yan, Gab. Huy! Bakit sinasabi mo? Uy. Aray ko po. Aray ko. Gab! Gab, no. Ang laka ng ulo ni Gab. Banana. Dali, banana muna. Banana. Wag, Sophie. Madudumihan. Kiss mommy. No, yan, no. Ay, ate. Ano nagawa mo dyan? Parang unggoy. Ay! No. Parang unggoy. Ito, suot ko sa'yo. Siya.